Кишнерне гонче вашин ретерле дарахри ял хучалых шиннизине парлештереге щарулми кураве эшлеме бушлать. Выл иге гуна бурать, ундамынле хадерленне республика юрдичи хэдимлеть. Нарызу ехін вешіндей пышласа, пушу ехін паремыршіндей вешлені ген курау анлы ехтмелі. Чывашчен дел хучалық министерсін жен білгерне тұрық, халихе шерім бір региондан тады Беларусьран тоқырвынна яхын пірлежу курава келме балыртна. Шак вғытра Россия наукуба асты білі министерсвен комитетін ларым ергелеме балырдашы. Шавна май, шавраз делзем дешлеш. Пазенже пағалық лашырулмит узайлесе, таварчарынышне мүлле үстермелі бірге калашыш. Шубашкарды Николаевский сүдөйлі комплексінде курава худшынагансем хамыр батра тада юз шыржыврат узайлеген икемш шыгыратудан запахалеш. Кунда хулды вырында вырлық шырулмеге буля. Куше чывашшенре вырлық пайшлиген хучалық сембурнышлашы. Республика Гларым Вали, Алина Сусметова.